Bankada CNRT iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu ba governu atu buka solusaun lalais ho urjente ba vítima inséndiu Tasi Tolu, inklui vítima inséndiu Taibesi, hodi bele ezerse sira-nia votus iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Bele utiliza lori ba vota naran, katak sira-nia naran iha lista. Agora, se sira-nia dokumentu sira-ne'e lakon hotu, Estadu tenke buka dalan. Nu'udar Estadu, governu tenke buka dalan atu fasilita ita-nia sidadaun sira-ne'e ba vota. Ne'e tenke buka dalan oinsá de'it. Lei hatete katak, regulamentu sira hatete katak, 15 dias antes, bele ba rejista hikas para hodi rejista iha STAE. Maibé liu tiha ona 15 dias. Ita liu tiha ona 15 dias, prazu legál ne'e liu tiha ona. Agora saida mak Estadu tenke foti ho ida-ne'e? Pelumenus ida ne'ebé ke ita bele foti mak sidadaun sira-ne'e bele fasilita sira ho halo tratamentu ba sira-nia billete de identidade. Trata lalais billete de identidade ho urjénsia, i entaun ho billete de identidade ne'e sira bele ba vota iha dia 21 de maio, tanba tempu sei iha. Agora Estadu labele foti liman de'it hanesan ne'e para atu taka netik fali povu sira la ezerse sira-nia direitu, tanba povu sira hakarak ezerse duni sira-nia direitu atu ba vota. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.